Welcome back to my channel again. Di video kali ini aku bakal kasih kalian tutor slime with eye drops. Yay! Indang ini tanpa boraks. Jadi kita pakai obat tetes mata. Yuk, kalian ingin tahu caranya? Don't skip watching. Pertama, yang kalian butuhkan adalah lem, install, ini yang paling utama. Hand body, aku pakai Nivea. Sabun, aku pakai Biore. Lalu, apa ya namanya nih? Ini eye soft lens, kalian bisa beli di toko kacamata. Ini harganya 40. Pewarna, ini optional. Bisa enggak, bisa mau pakai, bisa enggak. Dan let's get started. Alatnya mangkuk sendok, mangkuk atau pengaduk. Pengaduk aku pakai spatula. Pertama, yang kalian harus lakukan itu tuangannya. Lemnya aku pakai terserah kalian mau pakai yang seberapa. Lalu kalian pakai pewarna tetes. Aku pakai 2 tetes. Aduk. Lalu kita pakai body lotionnya. Lotionnya itu jangan banyak-banyak. Kita aduk sampai merata. Gunanya untuk apa? Ini hand body. Gunanya untuk supaya slime itu streaky. Lalu kita pakai sabun. Aku pakai Biore. Jangan terlalu banyak. Kita pakai sedikit aja. Lalu kasih eye soft lens. Kira-kira ya. Nah, ini sudah menggumpal. Sedikit cair, sedikit gumpal pokoknya. Tapi ini nggak buat gumpal ya. Lalu kalian kasih install. Aku kasih 10 tetes dulu. Aduk sampai dia menggumpal. Pokoknya tunggu dia menggumpal ya. Nah, ini sudah menggumpal. Cuma ya dia masih sedikit sticky. Jadi kita harus aduk sampai mangkuknya bersih dan sudah nggak sticky lagi. So, ini sudah jadi. Dia nggak sama sekali sticky kalau di tangan. Jadi kita nggak perlu kasih baby oil. Tapi aku mau bersihin mangkuknya ini dulu supaya dia bagus. So, ini dia hasil akhirnya. Dia nggak sticky sama sekali, nggak seperti yang biasa pakai eye drops itu sticky. Nah, ini rahasianya, Nivea. Jadi kalian kalau mau buat yang dari eye drops kayak gini harus pakai Nivea. Kenapa? Supaya dia nggak sticky ya. Tuh, ini nggak rekayasa beneran. Ini nggak sama sekali pakai oil. Tuh, tangannya nggak berminyak ini. Dan ini juga rahasianya. Kalian juga bisa pakai Renew. Cuma kalau pakai Renew itu dia bisa kumpulin ya kalau pakai Renew itu. Nah, you will hope you like this video. Don't forget to subscribe, like, and comment. Kalian bisa request apa yang kalian inginkan di video selanjutnya.